FM News International. Idol Dennis, go ahead. Napalaos ti panagdandanag dagitayo W Karaman dagiti Ilocano nga DJ Middle East particular iti Qatar gapo iti panangatake iti Iran iti US military base iti Qatar iti laing Sapa naruway nga reaction iti imposed iti taga Ilocos Norte gapo iti Amakda iti indap panakiramraman no dati ket magkidalain dagiti missiles nga aglasat iti lugar nga agturong iti Israel itan iti mismong Qatar iti binomba babaen ti drone attack ti Iran iti US military base iti Qatar. Ngem Idol Bernard, as of now 3 minutes ago adan dati announcement ni US President Donald Trump adan ti total ceasefire iti nagbaitan ti Iran ken iti Israel. Wow, amen Idol Bernard. Kahit nga sawen kumupan dito napigsangan takararag ko nagbetan iti duwa nga nasyon binalayag iti Amerika kalpasan iti panangdadail iti talungan nuclear sites iti laing kalman nga iti agdama binagaan ti Department of Foreign Affairs dagitay OFW nga iti Middle East nga masabultin da panagilarto keno dagitay mangegda nga serena ti bomba nga mapanda aglimeng iti bunker tato maliklikan iti panakairam ramanda iti agdama awampay dagiti Filipino awampay dagiti Ilocano nga naman tayo anadangran kadatoy manariman tatagubat iti Middle East mangnamnama iti kadwan iti international community kadatoy peace ceasefire iti nagbaitan ti Iran ken kastameten iti Israel kas anunsyo iti Amerika iti White House iti laeng nga dan Idol Bernard datoy total ceasefire iti nagbaitan iti Iran ken kastameten iti Israel. Ngem pa iti kasta segon iti DFA masabol iti panagan-anad gabota sarado amin datang airspace iti Middle East kalpasan kaltay pangta iti Israel manakdakkel iti panagibal sa kalpasan iti panakababanto dito talong nuclear sites iti nadakama nga pangilan nga taamkenda dito panakasara iti dalan iti panagnadag iti oil sources nga gapo iti Middle East. Kim sa bagay Idol Bernard dito latest update laeng manipod iti Amerika nga inpakaamon ni US President Donald Trump adan iti total ceasefire iti Israel ken kastameten iti Iran. Amen. Idol Dennis Zalipio, Tatak, Aramen.